Ni gute uno munsi ushobora kumva ngo mu Burundi turamara imisi 4-5 tutazi ibyavuye mu matora? Ejo nararyohewe umukuru w'igihugu mu jambo yaravuze ko amatora niryo jonja ry'igihugu. Uno munsi bari ku butegetsi bahamaze imyaka 20 baribagiwe ko amatora ari jonja ry'igihugu. Itariki mu kwezi kwa gatanu ku munsi mukuru w'abakozi nyene icubahiro mukuru w'igihugu yarashoboye gutanga ubutumwa ahereza abanyamigambwe batandukanye ko mwoshobora kurondera uwo bashobora guhiganwa afise inguvu mu bwakira gute kuri nta ushoboye guhiganwa na General Major Evariste Ndayishimiye. Inguvu ni jambo riguma rigaruka no mu badutwara riguma rigaruka. Umenye igihugu gitwagwa n'inguvu, igihugu gitwagwa n'ubwenge. Narabivuze mu myaka 2020 narerekanye neza yuko igihe dutora abantu bavuga ngo turongera abafise inguvu usumba kurongera abafise umutima n'ubwenge bakosora ingorane zabo. Mu Burundi buzoba bukenye muri 2027 gusumba muri 2020. Nivyo turimo. Uno munsi Uburundi burakenye byinshi gusumba muri 2020. Kubwira rero abantu ngo namwe ni murondere umengo ahubwo ikibazo umugambo uri ku butegetsi ufise ikibazo cyo kwibaza mbega hariho ubundi azoza, hariho abandi bazoza. Ikibazo nyamukuru si komba y'abantu babiri mu matora, ni ushobora kutumaza imyaka ndwi agakosora ibibazo turimo. Mu bibazo imisi bishikirizwa hari cuko uburyo bw'amatora ari bwinshi cyane. Kuba hariho abavuga ko ayo mahera yogabanywa mu vyakira gute. Baremaze ngo amazi n'ubuzima kandi ubuzima n'amazi aseseka nibayore. Samuel Sopota Barindi kazi ngiki kinyobwa mpamwe abantu kije gutuma ubuzima bw'umuntu bumererwa neza. Soburundi gusa nikiremwa muntu itari cyo cyose. Uruganda Samuel Sopota Services watuzaniye amazi mpamwe abantu meza kandi azimbutse. Muri Samuel Sopota Services tugufitiye amazi y'ubwoko butandukanye ku rugero wowe nyine wifuza. Ego turagufitiye iritiro rimwe n'inusu, iritiro rimwe mililitiro 500, tutibagira mililitiro 300 zizimbutse ku rugero wowe nyine wifuza. Amazi Samuel Sopota uyasanga mu Burundi bwose, mu butike, ama alimentation, mu hotel n'ibindi bibazo bitandukanye. Badandaza ikanama wifuza kunywa amazi ku bwinshi murahawe ikaze wirongera amazi aryoshye y'akanovera kandi amara inyota. Mufite mubaza twakure kuri 66 49 99 51. Samuel Sopota Services. Sizere ku buzima bwiza. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye, ndababwiye kuri micro ni Jean nyene juste yari mu camera mwita umusaza nabakuye muri ndabazana ngaha. Musanzwe mubizi haraciye akanya umugwi ujejwe gutegura amatora no kuyatunganya Commission nationale électorale indépendante CENI ushoboye gushikiriza yuko turi mu kiringo citwa preelectorale neza na neza. Sivyo gusa ku munsi w'ejo eka n'ibindi vyinshi bimaze imisi bivugwa, mwarabonye ko imigambwe itandukanye bimaze kwerekana ayihagaze. Ariko vyongeye twadufise umugambwe umaze kumenyesha uzobuserukira imbere y'amatora y'umukuru w'igihugu naho suwe n'umugambwe CNDD-FDD. Mbega ku munsi w'ejo igihe umukuru w'igihugu yashobora guha umubonano abanyamigambwe batandukanye bo bayazi iki, ndi kumwe n'umwe mu bari bahari ico gihe naho sundi asanzwe rongoye Fraternité des Patriotes Ineza, muramuzi Francis Rohero. Tuzaganira vyinshi mbega ano matora yimirije mu mugambwe Fraternité des Patriotes Ineza bayabona bayiteguriye gute, hari cokogwa, hari umwizero bafise ko amatora azogenda neza. Nivyo kuganira n'ubusanzwe arongoye no mugambwe. Ndakuramutse kuwa Francis Rohero. Mahoro cyane. Nizera komeze neza. Gose cyane neza neza. Uburundi bushira ku mutima. Sinzi ko no bushira ku mutima canke nibwo bunshira ku mutima. Ndabubonye mubwambaye ku ikoti. Kiranga gihugu. Wow. Ngira ngo nico busharitse. Turi mu gihe umugwi CENI washoboye gutanguza ko tugiye mu bihe byo kwitegura amatora. Mbega ku bwanyu bino bihe mu vyakira gute? Ubwa mbere ndavyakira nk'ibihe bisanzwe ku gihugu. Ku gihugu cacu cikukiye abantu bakumva ko dushobora gufata intumbero
yo kubaha abantu batwara igihugu bategurwa 61 ivyakurikiye 93 ivyakurikiye n'ubu amatora n'igihe gisanzwe cy'ubuzima bw'igihugu. Ikibabaza ni abantu bashobora kubipfa nayo ubundi ni kihe gisanzwe kimara umwanya muto mugabo kiba gitegura iyi gihugu kija. Iyo rero tutatahura ko ariko bitegura igihugu kija abantu bakabifata gusa nk'ingwano y'isake zibiri canke y'udukoko bica bizana umubabaro mugabo kuri twebwe n'igihe gitegerezwa gushika. Nico bita mu Gifaransa une opportunité isanzwe umuntu ashobora kwakira canke ntayakire mugabo bikaja mu ntumbero y'abantu barifuza kujana igihugu. Nuko tuvyakira. Amatora mu biranga demokrasi amatora barimwo yuko umunyagihugu cyangwa mwene gihugu yitorera indongozi ziwe. Mbega muravye amatora aheruka kwa 2025 mwayabonye gute? Amatora mu bihugu vyose canke no mu Burundi ategurwa asa n'abarongoye igihugu. Iyo abarongoye igihugu bafise ubwoba, y'abanyagihugu bafise umutima ukeye, y'abanyagihugu bafise ingene babona ibintu, abayategura abarongoye igihugu nabo ugasanga bafise ubwoba canke barugurutse, amatora asa n'ivyo bakora. Rero rimwe na rimwe nka jewe muri Fraternité des Patriotes neza mu vyo twigisha, ico ahanini sico dushirako umutima. Hajya umwe wese mu rugo rwiwe ibintu abitegura uko avyumva, uko abibona bijanye n'umutima wiwe. Ikiba gifise akamaro ni ushaka kubihindura ingene abameze, état d'esprit yiwe abameze gute. Ni hiye twoza kubaza abantu mbega 61 wa gasore yarameze gute. Ubwo yagira ubwoba iyo yishiramwo ngo ababirigi bashakiri ariko bishobora 93 ndadaye iyo yishiramwo ngo ukwiprona ibiraba we akagira ubwoba yari gushika haje. Nibaza rero ko ahanini twebwe ni état d'esprit dufise ntaco isanye na gatonyi n'uri karategura ivyo bikorwa uko abitegura uko asa uko ari natwe tuba dufise intumbero ico twifuza kugerako. Maze kubisigura kenshi iyo uravye nk'abantu badukuriye badutangurije nka Abdoulaye Wade yaritoje incuro zitandatu bidakunda kuva mu myaka 60 ku ncuro y'indwi arahagera. Nivyo mbashaka yuko abana b'abarundi bumva mbega ico nshaka ndakironka uko bukeye canke kirashobora guteba. Abantu bakumva ico bari kwararongera kurongora igihugu sinibaza ko ari ibintu umuntu avunduruka bukeye ngo nshaka iki kidakunze ngo ndanse ngo nirutsa hango ngiyaha. Abantu bategerezwa kumva yuko ari ibintu biteramigwa abantu bagashiramwe ubwenge bakiyumvira bizoshika ryari. Inzitizi rero zitegerezwa kubaho. Nka jewe rero ndavye urugero ngeze ko sinigera mvuga inzitizi, mvuga ingene ndiko ndategura ibintu. Mu kugira amatora abayeho hari ivyo bita ama rapport de force, hariyo inzira bitegerezwa gucamo, hariho ubushobozi abantu bafise ivyo bita les forces naho bahobaho les faiblesses. Bamwe bose bategerezwa kuringaniza mwene ivyo bintu bakimvira ati ndiko njahe ndiko ndondera iki. Iyo rero iwacu usanga ikibanza ca politike cabaye kurondera utwo umuntu ajya kwisumamwo, amatora caba ikintu ntasigwa ngo ngira mbura ikintu ngira nta kazi iki mugabe yuzi kuri kurondera ikintu c'agaciro ntaco bigutwara. Maze kubigereranya kenshi n'umwana n'umuntu aja n'umwana we kwishuri, hariho murabona atubwoko ngo umwana wanje yayobe mu wa 4 mu wa 6 mu w'indwi aguma agira ati ayobe waraza gusubiramwo gushika zoronke diplome abi umuntu. Igihe amatora ugira ngo ngumva ngo hari ico mbuze ngo ibara riraguye, nico duca tuja mu bintu vy'uruhagarara abantu kubera basutamye bagira ngo ni ikintu nagira ncakire aho kumva ati mbega igihugu nokijana he birakunda canke ntibirakunda byo nkundira canke hariho ababinsumbi. Ivyo byose abantu bakavyiyumvira. Nivyo rero twigisha muri Fraternité wacu kumvisha abantu iyo bariko baraja kutibaza yuko nka Jewe Francis maze imyaka 20 ndiko ndabivuga suno musi nca ntubwoko ngo bidakunze mugabo mbangeza hano nibaza nti mbega narateguye ibishoboka byose kugira ngo ubu ivyo nteramiye ivyo nigisha ukuri nemera ushobore gushika ngaho aho nshaka ko abantu bumva. Amatora rero ntabe nk'igitsitaza ku bantu, ntabibagize ko ari igihugu. Ntitwibaze yuko habaye ubube gito bw'abatwara canke ubube gito bw'abandi bose aribwo dushingirako gusumba kumva umutima w'igitangaza dushobora kuba dufise. Je nico numva nico ndiko ndategura kandi
gishobora gushika ejo canke hirya ejo, kidashitse kuri je ntabara ko mbandanye. Kushika kwano mango uwuzi ko azoshobora guhiganirwa mu kibazo c'umukuru w'igihugu hamaze kumenyekana umugambi umwe nawe suri ni CNDD-FDD aho washize imbere umukuru w'igihugu asanzwe hari kino gihe General Major Evariste Ndayishimiye. Mbega mwebwe nk'umunyepolitiki kubona General Major asubiye kwizerwa n'umugambi we kugira ngo azoje muri ano matora awuserukira, mwavyakiriye gute? Ntako ndavyakira, kuri jewe ntibindaba, afise umugambwe wiwe ari mu vyiwe, jewe ndi mu mugambwe ndiko ndategura ikiringo seni yarashikije kuri wa gatanu heze ingene bizogenda. Amadosiye azotangwa ku bitariki ya 11 gushika ya 20 mu kwezi kwa11 gushika hose umwe wese azobivuga ahagereye, hariho abazobivuga hariho n'abatazoyajamwe. Ivyo rero mba numva yuko nta gusukiranya nta gusiganwa nk'ukumengo hariho ngo watanze abandi, umwe wese abigira uko avyumva. Ahubwo ngomvye no gutera inkuru novuga nti ko abantu bose bari babizi biba bimaze iki kubinyarutsa. Kuri jewe ahubwo nk'umuntu asesangura binyereka ko haba hari hagahazi. Nico gituma mba ntahura yuko abazi ivyo barondera ngo ushaka kugira imeze binoze aritonda. Twebwe tuzokwitonda kushika igihe kigere. Mu bisanzwe mu kuja muri bino bintu hariho ivyo no kwita ibisabwa, hariho gushaka kw'abantu, hariho no kuronka ibisabwa. Rero duteza kwitonda tukaraba ko ibisabwa tubironka, tukabona ko dushobora kubishitsa. Hanyuma ni kimwe murangira biva kwishaka ry'abarundi. Igihe abarundi batari bake bafata umengo uhiganirwa kurongora igihugu ni akantu kakaguma k'abantu bakenya barondera ibibanza, abantu bakibagirwa bati mbega bwa burimyi twidogera n'inda zo gukosora, mbega bwa bworozi twidogera, mbega ya mashuri tumaze imyaka twidogera, mbega bwa buvuzi tumaze imyaka twidogera, mbega izo ngorane zose ziri mu gihugu z'ibyo tubuze ibitoro n'ibindi byose n'inda zo bikosora. Iyo abantu batiyumvira ivyo bakibaza gusa ngo ni intambara y'abantu bakenya bironderera ibintu, ubwo rugamba ruca rutakaza agaciro. Mba ntahura yuko ibintu tugiyemwo si ibintu vya General Major Evariste Ndayishimiye atongoye, si ibintu by'umugambwe naka canke naka, wari ku rugamba rw'igihugu aho umunyagihugu wese agira ati ibi bintu birandaba, mbega vyo kosorwa nande. Abantu bakwiye kuraba umwanya wose bagira ati mbega ninde je no shira imbere, ninde no haranira kugira ngo ashobore gukosora ivyo buzima bwanje. Ivyo rero bidahari, abantu batazi isano rihari ry'urongora bakumva umengo ni Imana yamuhaye ububasha ku bandi gusumba kumva ko azokosora ubuzima bwabo, ico kikogwa gisa nikitagira agaciro mu buzima bw'abantu. Nyine navuga mu misi yeze mbega amatora atagaciro gute? Ni gihe abantu bumva yuko abarongora ibihugu umengo n'abantu bakoroka bava mu ijuru, n'abantu barushonywa inguvu z'ivyo barondera gusumba kumva ko ari abantu baje gutora inyishu z'ingorane zabo. Ico gihe rero bica bitagaciro. Umenga ko umunyapolitike ni lift umuntu aronka kugira ngo aje mu vyiwe gusumba kugira umuhamagaro wo gukosora ingorane z'abanyagihugu. Abantu rero babibonye gutyo barata icizere, amatora babe bakiyizera, babe bakiyumva. Nayo ubundi ibi ntivyari kuri ibibazo mubaza ngo umunyepolitike naka, ni ibibazo by'igihugu do peuple. Umuntu aje imbere yategeza kuba ateruwe n'abantu isinzi bavuga bati dushaka ko nakabikosora. Twebwe rero naho tubibona twibaza ko mu mezi ari karaza 2, 3, 4 gushika mu kwezi kw'icenda FPI izobiya yavuze ahihagaze. Turi mu gihe kubona umukuru w'igihugu yasuye kwizerwa n'umugambwe wiwe vyerekana inguvu n'icizere umugambwe we umufitiye, kubona yariko aragwana kugira ngo Burundi ivyo bibazo vyose bibandanye bikemuka, yaba ivy'ibitoro n'ibindi vyinshi. Ngo ntihari indi nzira nziza yo kugira ngo abarundi babandanye gushika bashikanye ku inyishu n'ihangiro yihaye. Jewe mu mugambi wanje FPI uravye vision yacu, uravye intumbero yacu, ntitwibaza ko turi mu ntumbero nziza yo guteza imbere iki gihugu. Bamwe bose turabubahira ivyo barimo, uvuze uti bafise inguvu, bafise umurindi bariko, kuri bo bashobora kuwushima, FPI ntiwushima. N'uburenganzira bwacu niho duhagaze. Turavye igihugu cacu aho kigeze uno munsi, narabivuze mu myaka 2020 turiko turiyamamaza, je nari mu barondera kuja muri ico kibanza.
narerekanye neza yuko igihe dutora abantu bavuga ngo turongera abafise inguvu gusumba kurongera abafise umutima n'ubwenge bakosora ingorane zabo, Burundi buzoba bukenye muri 2027 gusumba muri 2020. Nivyo turimo uno munsi, Uburundi burakenye byinshi gusumba muri 2020. Iyo ivyo ndabivuze mba ndiko ndashaka ko abantu batahura ivyo turiko twajamo. Si ikibazo rero c'inguvu zabanaka n'abanaka, ni ikibazo c'ubushobozi bwo guteza imbere igihugu, bwo gukosora ingorane abantu barimo. Niko twe dutahura ibintu. Kitufata rero amatora tugiyemwo ngo banaka ngo barafise inguvu ngo baragize gute, saho duhagaze. Mugabo umurundi wese abifata uko avyumva, twe turiko turondera ubwenge buhanitse, umutima uhanitse wotuma ivyo Burundi bufise bishobora kugira ico bimaza igihugu kikagira aho kigera. Ngaho aho duhagaze. N'ivyo kuvuga ngo banaka ngo bakeje naka canke naka n'uburenganzira bwa bamwe bose. Bibiri itariki mu kwezi kwa gatanu ku munsi mukuru w'abakozi nyene cubera mukuru w'igihugu Igitega aho yariko hareze ubushimwa Abarundi bakoze cyane, yarashoboye gutanga ubutumwa ahereza abanyamigambwe batandukanye ko mwoshobora kurondera uwo bashobora guhiganwa. Mbega ubutumwa bwa nyene icubahiro kubasaba yuko mwebwe abanyamigambwe mworondera uwo mwoza n'abahiganwe afise inguvu mu bwakira gute? Kuri nta ushoboye guhiganwa na General Major Evariste Ndayishimiye. Hariho ikintu gumye uvuga inguvu ni ijambo riguma rigaruka mu byo uvuga, kandi no mu badutwara riguma rigaruka. Umenye igihugu gitwarwa n'inguvu, igihugu gitwarwa n'ubwenge. Vuze rero ngo abandi ngo nibagira uku, nibisanzwe birumvikana. Kera abantu bari ku butegetsi niko bavuga, bagira ati twebwe turafise byose, bafise ububasha bwa leta, ububasha bw'amategeko, ububasha bw'inzego z'igihugu, ububasha bw'amafaranga, ububasha bwa byose. Abandi babahiganwa bafise ububasha bubi. Ivyo rero kuri jewe ndabifata yuko ni nk'amayagwa mu byo tugezemwo, ni aspect communicationnel yo gushaka kwerekana yuko umengo nta bandi borongora iki gihugu, umengo twese tuje mu bwoba, tuje mu twibaza yuko atari umwe yopfa bishoboye bidakunda. Sivyo, iki gihugu cararemye imico ikomeye cyane, imico y'ubugabo, y'ubushinga ntahe n'ubuntu. Ngivyo ibintu tegeza gufatirako. Sinshira cyane inguvu mu byo jewe niyumvira, nshira inguvu muri iyo mico, ingene basokuru bigenza kugira ngo bamenye ivyo bashaka gushikako, gutorera inyishu ingorane. Ikinyura mba nifuza kinini ningene umuntu abavuga ati mwarabonye ingene ingorane yatorewe umuti, ingorane yatorewe umuti. Ngivyo ibintu mwa mudushikiriza n'amenyesha makuru umuti, hariho ibibazo byari bikomeye by'igihugu byatorewe umuti ibi mugabo muvuze inguvu umengo n'abantu baje kupima biceps. Si box tugiyemo ngaho abantu bakeneye gutahura. Jewe rero sinibaza ko imigambo itegeza kurundana. Mu migambi hariyo vision zitandukanye. Hari imigambi ivuga ati twebwe turi liberal, twebwe turi démocrate, twebwe turi ibintu byinshi abantu bafise ko batandukanye. Twebwe muri FPI turi umugambi de droite. Ingene twumva ibintu, ingene twoshingira ku butunzi kugira ngo dukosore ibintu byose nibijanye n'imibano tubihe ico no kwita base kwiye. Rero kuravuga ngo nakavuze ngo abantu bose nibaje hamwe, umengo muri politique ni ibintu dushira ku kivumvu dupimiriro. Sivyo, ni kibazo cyo gukosora ingorane z'abarundi bari uno munsi. Zifashe gute, ninda zitahura, ninda afise inyishu. Rero sindiko ndaja muri ivyo vy'ibivumvu gupimiriro, urabona ko ntanapima na byinshi. Turi muri ivyo. Nibaza yuko iki gihugu gikeneye urundi rugero rw'ikiyago, urundi rugero rwo gutahura iyo turiko turaje. Kandi abarundi batwumva narabonye ko babakurikirana benshi, nibaza ko baza gutahura iyo turiko turaje gusumba kumva yuko ari kwegeranya pima ibiro, gupima ingufu, gupima abashoboye kubabaza canke guterura. Si ivyo na gato. Ariko umukandida atanguye ashikira iciyumviro no kwabona umenga mu banyepolitike bamwe birakeneye ko mukora inani. Ntihararenga bamwe bose bivanye n'intumbero rero bafise bazobikora. Mu migambwe dufise mu Burundi itari mike, bamwe bose bazoshigikira aho bashaka. Hari abazomushigikira, hari abazoshigikira ahandi, hariho n'abatazobijamo. Ivyo no kuvyakira uko. Bamwe bose bafise intumbero zavyo. Mugabo muri gwa rwego rwo kubaha abantu, ngira ngo nivyo muhera ko muti n'abandi nibiyubahirize, n'urugero tuteza kugeramwo cyo tumenye ati mbega umunyapolitike nakana ari yubahirije ku buryo hafise icashikiriza abantu. Ngira ngo bihera ngaho nyene bukebuke. Aya mezi aza azotubwira byinshi dushobora kuzotahura nta kibazo.
muriko murabidusigurira ku munsi w'ejo ku kirimba ikiriri muri Betrua niho hashoboye kuba ivyo nyiricubari yari yemeye yuko azuhamagara abanyamigambwe baganire maze ituze mu migambwe rigaruke mwitegura amatora neza ku munsi w'ejo mwebwe niho mwari mwibere imbere y'umukuru w'igihugu mwakiriye gute ubutumire bw'umukuru w'igihugu? Nabwakiriye neza cyane. Urabona nkajya amajambo waruvuze iyo umugambi uri kubiteguza utangwe kubwira bamwe ibi abandi bagashuha imitwe ukamengo bagiye mu kurwana, biba bikeneye yuko nk'uri imbere umukuru w'igihugu ahamagara abantu akabumviriza. Hari igihe twaba tumenyereye yuko mu bihe nk'ibi wacumengo ahubwo abatwara igihugu bagomba gutuka abantu, bagomba kubasanzaza kugira ngo babate hasi. Nararyohewe rero ingene agira ati abanyandikiye abasavye ibi na biriya nibaze tuganire. Nikiyago nakurikiranye nararyohewe ingene yumvirije abantu akabaha ijambo bose, abari bashavuye, abari banezerewe, abari bababaye, abari baje nk'abasana bamushigikira umengo baje kumushigikira ati tera ubandanya kubahwa, atahubwo amatora ntakwiye no kuba. Abandi bagiye atahubwo raba mugire kuba yarabumvirije. Ngici ikintu je mba none ni ikintu kiva mu rugero nita volonté politique. Nta mategeko namwe yamutuma kubikora, nta muntu n'umwe yamutegeka kubikora. Mugabo agize ati naho nzoja mu rugamba, naho nibaza ko nzotsinda, reka ndabumbirize, numvirize ivyo nabo bagona, numva ivyo basaba nshobora korosha, numva jewe kuri jewe yaragize neza. Naramukeje ejo numva ko ari byiza. Ibisigaye hasigaye ivy'umuntu ategura bimuraba. Leta arongoye irafise ivyitegura itegerezwa, irafise n'ivyo yikwegera ko kugira igumeho. Abandi nabo barafise ingene bakemura ivyabo kugira ngo bamenye ingene bagaca mu byahumye n'ingene babirangura kugira ngo akore. Ruguma ruri ikiguma ari gikorwa cy'igihugu, umwe wese afise ku burenganzira, nico nashimiye ko gishobora kuyagwa gutyo. Muti kubona umukuru w'igihugu yarahamagaye mu bw'abanyamigambwe yerekanye ishaka ridasanzwe mu bijanye n'uburongozi. Oya si ridasanzwe, kugira une volonté politique nivyo umuntu ahamagariwe, biva muri mwe navuga ya mico, ubuntu, gushingana n'ubugabo, kumva yuko kumviriza abandi ari ikintu nkenerwa. Si ibintu bitangaje, ni ibintu bisabwa. Mugabo mu gihugu ciwacu aho twamenyereye abantu bama basumiranya, bavuga nabi, ucumenga umuntu yubahutse kumviriza abandi umenga agize igitangaza. Oya, yaragize neza nk'umuntu yumva ivyo agezeko akavuga ati nimuze tuganire, ntimugume mu ishavu. Kandi narabonye ko abenshi byarabanezereye, mu bari bafise ivyo bari bafise ingorane bararyohewe. Ibaza ko ari ivyo. Murabona ko mwavuye hamwe imigambwe n'abanyepolitike muvuga rumwe? Oya, kuvuga rumwe sivyo. Muvise icyizere ku matora agiye kuba? Si ikibazo c'icizere, ndaza kugaruka ko kuri iryo jambo. Ni kuvuga ati ibiba mu gihugu ndabibona, ndumva ko hari bitanyorohera n'ivynyorohera nibisanzwe, mugabo ndabirimwo numva yuko mfise ijambo. Naho bishobora kutabuko nshaka, mugabo narahawe ijambo, naravuze ikiri ku mutima kiruruka. Nico naryohewe kubona abantu bamwe bari bashavuye mu misi heze banditse bavuga ko bitabaho ko bo bivamwo, bavuga ati naryohewe ko banyumvirije. Rimwe na rimwe n'ikintu au niveau psychologique y'umuntu giruhura imitima y'abantu. So kuvuga ko baba batoye inyishu z'ibihari, mugabo ukagira uti nanje yanyumvise, ikizigizigi basi kigahera. Ivyo rero ni ibintu nipfuza hajewe mu mugambi wanje ndakunda kubyigisha, gukeya iyo climat d'entente, ku buryo nuwo ugomba kurenganya ukamengo wamwumvirije basi, ukamengo woroheje. Ivyo ni ibintu birema imitima y'abantu, nico bita gushiraho ituze. Wigeze kukivuga, ni ituze, biratandukanye n'icizere. Inama irabaye ejo, Nyiricubahiro yatanguye mu ijambo ryamaze iminota irenga 40. Mu vyashikirijwe yarasubira n'abasaba ko mworondera umukandida ashobora guhiganwa nawe. Iryo jambo garuka irya kabiri, tuvuge ko impanuro ziwe mwazumvise. Oya, si ikibazo c'impanuro, je sindazifata nk'impanuro. Umukuru w'igihugu arafise uburenganzira bwo kuvuga ivyo yimvira mu gihugu, abibwira abarundi bose. Yabivuze baje bari hajya n'abandi bose mu gihugu bari kuvyumva, arahintumbera igihugu uko avyumva. Abari hajya nabo barafise intumbero zabo. Abantu bari hajya bariko bahiganirwa kurongora igihugu, ntibategeza kuvyumva bimwe, ntibategeza kuvuga ngo baronse impanuro. Mugabo wabaye umwanya mwiza yuko avuga ati nimuze tuganire. Mu bintu yashikirije bimwe hariho ibiha inguvu urugero rwiwe nabo bari kumwe.
bakavuga ati twe turiteguye kuja muri iri higanwa. Hariho n'abandi bagifise ubwoba bagira ati twe nta nivyo twoshobora, haramananiza yibi nibi nabo akabumviriza. Kuri jewe mfata ko ari ivyo kubwira rero abantu ngo namwe ni murondere umengo ahubwo ikibazo umugambi uri ku butegetsi ufise ikibazo cyo kwibaza mbega hariho ubundi azoza, hariho abandi bazoza, umengo nico kibazo bafise. Nivyo navuze nti umwanya nturahera, bamwe bose barafise uko babiteguye, ni murindire muzokumva imigambi imwe imindi ivuga ati twarabivuyemwa, hari izo muzokumva ivuga ati twe dushigikiye abacankaba. Ivyo rero kuri jewe si evenement, nta kirimwo, nta matière irimwo yovuga ngo tuvuge umwanya ni wagera mu kwicumi na rimwe tugasanga abatanze amadosiye n'umwe tuzokwakira ibihari, nitwasanga ari batanu tuvuga ati ngico cakiringo cageze ababishoboye nabo. Na iyo twoja mu bavyifuza n'ababishoboye ni byinshi, kuko kuja muri iki gikorwa ntibijamwo ababishaka, bijamwo ababishoboye. Cyo gituma ntashaka ko tuvuga ivy'ibishobisho muri umwanya. Kubishobora navyo harimwo abantu, uburyo, logistique yose. Ni mureke abantu bigende buhoro buhoro. Nayo umengo hari abantu bariko baratega ubwoba ngo ntibishoboka, ngo ntabazobishobora, ngo ntibizokunda. Oya, umutekano urugendo ruriho kandi ntabararimo, ntituvyoroshe twumve ko ari igikorwa gisanzwe gitegerezwa. Nigo gisanzwe gitegerezwa. Muriko murabitubwira harimo mu majambo amazi imisagaruka nayo nyene umukuru w'igihugu yashoboye gushikiriza yuko mbona araba neza, yaravuze utunenge nawo nyene dutatu, araba aho bo kwa Meliora, haba mu bijanye n'integuro y'amatora eka n'ibindi vyose, harimwo nuko abanyepolitiki kenshi na kenshi bavuga ibitageze neza mu amatora aheze, ibintu bivuga hakiri kare. Ku bwanyu bijya bintu bitatu President Neva yashikirije mwavyakiriye gute navyo? Ubwa mbere ingene igikorwa categuwe, babanje gushikiriza ivyo bita ibibazo, ingorane abantu babona. Bageze kurugeraho bavuga ati ingorane ni 42. Abanyepolitiki bose hamwe bamwe barashikirije ibibazo vyabo. Twavuyeho izo ngorane zose bagiye barazicaka bavuga bati iki cokosoguko kigera muri rwa rugero navuga nti ni volonté politique. Harerekanye ugushaka ko ivyo bintu vyokosorwa, bagenda bumvikanye yuko kimwe cyose kizokosorwa. Mfatire nk'ivyo je ndibuka mu 1993 mu Burundi nta matelefone yarariho, hakoreshwa y'amafoni abasirikare bakoresha. Amatora yarabaye ku mugoroba igihe cy'isaha 4 mw'ijoro. Mu Burundi twari tuzi amajwi yose, twari tuzi ibyabaye. Icyari gisigaye nuko ubutegetsi bwariho bwemera ko bwavyakiriye, nico gituma babishikirije bukeye. Ni gute uno munsi hari internet, hari amatelefone, byose bihari, ushobora kumva ngo mu Burundi turamara imisi 4-5 tutazi ibyavuye mu matora? Ngico ni ikintu abantu bavuga bati nico kizana gwarunturuntu, abantu bakavuga ngo bariko bakora ibiki, kuki batabivuga? Amatora aratangura isaha 12 agahera isaha 9. Mu bisanzwe kugera saa 10 bari kuba baheje guharura. Uravye ibintu aho bigeze ko ivyo bintu byose vyohererekana mu kanya gatoyi, saa moya ijoro tuba tuza amajwi yose. Kuki barara tutamenya ivyo abantu bariko barakora? Rimwe na rimwe ugasanga n'abamandateri bababwiye ngo taha, ngo nimugende, ngo ubwo vyaheze, ngo mwasinye vyaheze, bisigara birakora abantu. Ni utuntu nk'utwo rero bategereza kuganira. Icanezereye nuko bavuye bagira bati tugiye kubikosora. Niho navuga ni volonté politique. Kubivugira hajya mu nama ni jambo, kubishira mu ngiro ku rubuga ni kindi. Ntibivuga ko vyakosowe, bivuga yuko la volonté politique yagenze neza, bumvikanye ingene vyogenda. Kuvuga uti amademembrement ya seni yaba CPC bagiye kumvikana ingene babigira, abafise ntambami bavuga ingene vyogenda. Ivyo byose barafashe nimero ingene bo biganira n'abajejwe intwaro. Abajejwe intwaro ntibumve ko bari mu mugambo, bumve ko bajejwe intwaro. Ivyo byose bashoboye kubiganira bakabihuza mu kiganiro. Ni volonté politique. Ntibiba biraba itegeko. Ni mu minsi iza tuzorindira bakavuga bati bya bintu baravyemera. Kubishira mu mategeko bakavyemera, biba bisigaye hamwe. Mbega abari hasi barafise umutima wo kubikurikiza, baronse inyigisho iyihe kugira ngo babikore. Ngivye ibintu byinshi rero bituma abantu baja mu ngorane. Kuri jewe mba nashimye urugero rw'ikiyago, w'intumbero, la volonté politique. Hasigaye ko bija mu ngiro, ejo abantu bakagira ituze. Nta muntu aje mu matora avuga ngo ntegerezwa gutsinda.
mugabo abantu bararyoherwa iyo hatsinze umuntu mukuri bakavuga bati n'ukuri je ntibandenganije. Hariho amatora yabaye menshi nkayo mu 2005 abantu benshi baragiye mu matora bavuye bavuga ati je n'ukuri natsinzwe nta kibazo. Mugabo iyo bitabaye mu muco abantu bagumana inzigo, ugasanga n'uwaronse 2 3 ariko avuga ngo bamwivye kubera utwo tubiri yashaka yarafise ica dukoza. Namwe bakaca bibaza ngo bivuze ngo yashatse kuba umutegetsi, sivyo. Hari abantu baba bakeneye uko kuri kwabo, ubwo busa bwabo babubone mu kuri ntibabubuzwe. Nibaza ko ari cyo cakosowe intumbero y'ikiyago, ibisigaye ni ingene ababishira mu ngiro bazobishira mu ngiro. Jewe rero ndamenyereye nko muri myaka tumaze, narumvise kenshi kuri igihugu avuga yuko yagiriza abantu yashize mu mabanga ko batamwumvira, ko batagira ivyo yababwiye. Ubu ho bazomwumvira, bazomugamburukira, canke mu mwaka uzazo bariko aravugana ko bamugabiye batakurikije ivyo yababwiye. Ngici kibazo nyamukuru. Ndabumva neza muracafise impunge. Yasijeyo jewe nakubwiye tugaruke kwijambo bavuze igicizere. Sinigera nshira icizere ku matora. Icizere no kuvuga la confiance. Mu biharuro la confiance c'est une fonction politique, nka fonction politique. Si kintu uvuga ngo kiza kubuko nshatse hari ama parametres, hariho la courbe des abscisses na courbe des ordonnées. Umenye uti mbega nashizemo iki kugira bigenda. Ntibiva rero ko muhiganwa, biva kuri wewe ukwamera kose. Niwe umenye uti mbega kuri abscisse bijana na ordonnée ni ryari nduga ni ryari manuka. Ivyo ndiko ndabikora je mu mugambi wanje. Ni jewe nzoshika ku mwanya nabo turi kumwe muri comité exécutif, muri bureau politique, mu baserukira intara n'abaserukira mu tukavuga tuti anye kuri abscisse ordonnance kujako. Kuri aka kantu iki chance kujako. Tukavuga tuti uru rugero twebwe turarushoboye cyangwa ntiturarushobora. Bizova kuri twebwe ntibiva ku bandi. Nigeze kuba uburorero bwinshi muribuka mu 2017 hari igihugu citwa Gambia, hari mu president twese abantu bose batinya ya jamais yateguye amatora yibaza ko vyose tanumwe yokorako. Imigambo abatwara imigambo bahunze bose yabirukanye yanabafuse. Hahaguruka umugabo yitwa Adama Barrow, yari umudandaza muri marché centrale y'Ibanjuru, ari ngaha abantu bagira ati reka tumushira imbere atuserukire. Abantu bose bati wari kashigwaho na leta ntidushobora kwemera. Yaragiye mu matora atekanye n'abantu. Umukuru w'igihugu nawe ati ko haje uwo mbere ahubwo nibije ku mugaragaro tubikore neza. Muri buki vyabaye Adama Barrow niwe twari igihugu. Ikibazo rero ni kiri kubatwara igihugu, ikibazo kiri kubashaka kuhaja bafise umutima uwuhe n'ubwenge ubuhe kugira bamenye ivyo barondera. Igisigaye nivyo ntahura kuba iyo turiko turaja ntituri ko turondera umuntu ahiganwa, turiko turondera umuntu arongora iki gihugu. Ikibazo nyamukuru si komba y'abantu babiri mu matora, ni ushobora kutumaza imyaka ndwi agakosora ibibazo turimo by'ubutunzi, by'imibano, by'umutekano n'ibindi byinshi. Ngico ikibazo aho kiri nabivuze. Nayo umengo turiko turondera abantu baja kugwanira kuri ring, sico gikorwa cacu twe turimo. Cyo gituma nakubwiye nti turiko turitegura, ni kiringo nicagera tuzomenyesha yuko tubishoboye cyangwa tutabishoboye. Nitwasanga ari cyo tudashoboye twogisaba ahandi canke ahandi tuzobimenyesha. Nibaza yuko ata sikurse turimo. Ibibazo 42 vyashikirijwe, murabona ko vyose hamwe vyokemuka aya matora muyizeye? Igihe intumbero yahatanzwe mu nama yoca irungikwa, ico mpora nita ku murongozi la transmission de son être, kurungika ishaka ryiwe mu barongoye. Ejo nisinsubire kumva avuga ngo ngurumva ngo abantu barangambariye ngo ntibanyumvira. Nkumva ko abantu bari ku mutumba batahuye ico ashaka, nkumva yuko abantu bari mu makomine batahuye ico ashaka. Ni watanga ingingo nukuri igihugu ni wagena seni, abashiraho nibo bagena inzego gushika hasi. Igihe yo ujya mutima yavugana ejo yo transmita mu bantu arongoye, nibaza ko ivyo babikwiye. Ikibazo kiraho azobishobora kubirungika mu bantu gushika hasi. Babandi bahora bakubitana ku mitumba, babandi bahora bumva bavuga ngo ntibumva ku mitumba, babandi abantu bose bahora bidogera hasi, arashobora kubarungikira uwo mutima n'ibyo shaka, iyo volonté politique bakamutahura. Niho nzovuga ntica gikorwa caragenze neza. Nayo nimba twakivugiye hajya kikaba masigara cicaro,
nimwe muzobivuga muzaba muri ko muragira couverture muvuga muti twagiye twasanze vya bindi yavuga bimeze neza ngiki cyo tuba turiko turarondera ikiyago rero caragenze neza gushika aha jewe ku bibazo babajije jewe nta n'ikibazo nabaza ababibajije bose bavuye hagati turavyumvikanye hasigaye birakurikizwa canke ntibikurikizwa ngaha ho turi mu bibazo imisi bishikirizwa hari cuko uburyo bw'amatora ari bwinshi cyane mbere no bimaze gushikirizwa n'abatandukanye harimo umukuru w'igihugu aramaze gushikiriza ko kwigwa ingene ubwo buryo bwogenda buragabanywa mbe ku bwanyu mwebwe nka Francis Rohero vy'ukuri amatora uravye ry'amamiliyari dazotwara ukabona ibibazo bihanze igihugu harimo amabarabara n'ibindi kuba hariho abavuga ko ayo mahera yogabanywa mu vyakira gute wewe urayibuka ayo mahera amamiliyari menshi uyu mwaka no kuvuga 115 umva n'amamiliyari menshi siko mu mwaka uheze yari nk'amamiliyari nkayo nyene hafi nk'ijana n'ayandi cyateranije ntashika imiliyari amajana 3 ni sawa ni menshi uravyumva reka dushe twiyumvira kiretse ko babivuga baba ariko barashaka kwerekana ko igihugu cy'u Burundi mu bisanzwe ko kirakenye gose ku buryo kitashobora kurongera ico kigira reka ndabiguharurira budget y'u Burundi muri 2020 imiliyardi 1.9 2021 ibihumbi 2,100 2020 ibihumbi 2,400 2024 ibihumbi 3,200 mbandanije gushika no munsi tugeze kuri budget y'imiliyardi ibihumbi 5,500 nukuvuga ko muri imyaka ndwi tuzoba dukoresheje budget za leta zihakwa gushikira imiliyardi ibihumbi 22 nukuvuga yuko amatora yabaye 25 na 27 300 miliyari ni rimwe kwijana y'amahera leta yakoresheje muri imyaka rimwe ugira umbwire Gael mugira mubaka amabarabara muri rimwe kwijana mutakoze muri 99 kwijana mugira muzana umuyaga nkuba n'igitoro muri iryo rimwe kwijana mutakoze muri 99 kwijana y'amabije yose mwakoresheje mugira muteze imbere uburimyi mugabanye ubukene bw'iki gihugu kubera iryo rimwe kwijana mutashoboye gukora muri 99 kwijana mwakoresheje muri ayo mabije iyo abantu bavuga vyinshi mu kirundi boku vyinshi no guhera kuri 2 amahera 2 ni menshi amahera 100 ni menshi umuriyaridi ni mwinshi mugabo ni ringanizo ringana gute ugereranije n'ivyo twakoresheje reka ndagugarukane iyo twavuye bari abakunda kubivuga umugambwe SNDD ukira umuhari bahagurutse bagwana kubera iki bavuze ko abasirikare banse kwemera ibyavuye mu matora ko bishe umukuru w'igihugu ko bihagije kugira ngo bahaguruke bagwanyire iki gihugu kugira amatora habwe iteka ejo nararyoheye umukuru w'igihugu mu jambo yaravuze ko amatora ni ryo junja ry'igihugu iryo jambo yarivuze amatora ni junja ry'igihugu uno musi bari ku butegetsi bahamaze imyaka 200 baribagiwe ko amatora ari junja ry'igihugu hari abageze kumva yuko twogumuka amatora ntasubire kuba kubera bibereye mugani wabo mu munyenga basubire guha impigi bumvisha uzo haba agwana ko ari we atahura iby'igihugu amatora rero nashigwe mu buryo bukwiye 1% bikwiye 1% ni nubusa izo miliyari duvuga 115 majana nubusa bari bageze ku rugero nimba bipfuza ko igihugu kironka abakirongora bakimeze neza bamenye bati mbega hoba na financement des partis politiques ndabivuze ari ushagira ngo barondera uburyo no kujya uvuga ati jewe ndafise umwana ndiko ndamurera kugira ngo ejo ari wazobe samuragwa muhiri wanje uremvestisa pour qu'il grandisse kugira kure abarundi bazokoma batwagwa n'abavuye mu migambo iyo migambo itabaye encadré itabaye organisé itaronse ingaburo z'inyigisho izokwamirera abantu bankonyeri ataco bamaze baze kubatwara babacuritse amatora yategezwe gutegurwa muri logique yo guha igihugu pepinière yiteka
muri iki gihugu cacu barashizeho ishuri ryitwa ENA ntituzi nico rimaze. ENA yategerezwa kuramura abantu b'abarongozi b'iki gihugu biga umuntu ntavunduruke ngo kubera nashinze umugambwe ngo ngiye gutwara igihugu, ngiye gutwara ikomine, ngiye gutwara mutumba. Twategerezwa kwiga, amahera y'amatora yategerezwa kuba injecté kugira ngo abantu bige, haba ama formation, habe abantu bamenye bati ejo abashobora kudutwara batanu turazi indero baronse, turazi niveau ya formation bafise, turazi capacité de négociation bafise, turazi ico barondera. Igihe rero abantu bumva yuko gutegura amatora ari juste un combat de coq, igihugu cacu kiracajakaye, ntibazi iyo turiko turaja. Umengo ni ibintu byo gufyina, n'ubuntu bwo kubera hari abantu bahagaze bamaze gufata, bafise amagaro, bafise amapeta jeje, tumengo kirazira kunda vyiyumviye. Amatora c'est pas ujya munsi w'amatora, c'est toute une éducation, ni urugero rw'ibintu byinshi abantu bateza kumva iyo bajana igihugu, bakamenya bati mbega ko dushaka ubutunzi, est-ce qu'on a forme abagiye kwitoza, est-ce que barafise ubumenyi bukwiye pour nous développer, canke abantu bumva gusa ko ari abantu bazoja kuri ringi bakubitane uguye hasi baci bakiriya bagire bati hura hura hama bandi undaje imbere. Turiko tujana h'igihugu rero kwaduka, ni mwibuke ivyo abantu nibabimenye. Amatora ntico yagira par fantaisie, ntico yagira pour gufina. Amatora pour un pays ni gufinansa wa mwana wawe ejo azoba kirumara mu muryango muhindero. Ni namangaruka kuri ivyo, abana b'abami bazoba basamuragwa kuva ku myaka 6 bamuha baganuza bakamujana mu kibira kumucisha ubwenge, kumubwira ingene azotwara igihugu, kumubwira ko kizozira kwasaba azokwamatanga. Byagugwa iki? Bigugwa iki? Sujya munsi rero guhaguruka abantu babonye imiduga yiruka ngo ijana amakarata hariya na hariya, si ivyo. C'est tout un complexe yo kwibaza uti mbe iki gikorwa tugiye gukora uno munsi kigiye kumarira iki gihugu muri imyaka 7, turondera iki? Si ibintu byo gufyina umengo n'abantu bagiye kwirigara bagura utuyoba n'utuntu bagire ngaho sivyo. Amatora mu gihugu c'est un complexe développemental ikenewe nkuko twiyumvira ubutunzi, nkuko twiyumvira umutekano, parce que ayo matora duha les managers badujana muri ivyo bintu. Yero tubifatira irari ko ari ibintu byo gufyina, ushaka wese urushe ushobora gukubita abandi akabari waduga, ufise umuti ashobora guha abandi bagaca baborerwa gaca duga hejuru, ko ari wazobigira. Tuba twipotetse toute l'économie de ce pays, tout le social, la sécurité, l'imagination, l'innovation, tuba twitaye mu kaga. Hama tuja kwidoga ngo abanyapolitike bose ngo ntaco bamaze, ngo bose ni bamwe. Si bamwe, abanyapolitike si bamwe. Nidutawiyo turiko turaca. Nimba rero turiko turongera abanyapolitike baja kuri ring, nibashake bakuremwe amahera, mugani twabe turiko turarondera abaha iteka iki gihugu. Ça doit être une école. Amatora ategerezwa kuba un mécanisme supporté et soutenu baziyo bariko barajana iki gihugu. Ubwo murabitubwira tuma dusa n'abasozera muravye aho gushika ano mango tugejeje, mbega ko twabonye 2020 mwitoza mu kibazo cy'umukuru w'igihugu, mbega ubu hamwe vyoshika mukizegwa n'umugambwe wanyu kugira ngo mushobore kuja mu matora 2027, twisere ko Francis Rohero ashobora kuja mu bitoza mu kibazo cy'umukuru w'igihugu? Cyane gose ntiyohesha. Hariho urugero twageze ko twebwe duhejeje amatora 2020 abari banshigikiye nk'ishuri mwibuka mu Orange yari école de pensée, n'ayandi ma école de pensée yari ruhande yacu atandukanye nka Ndakunda Burundi n'izindi. Twaragiye hamwe turiyumvira yuko kugira ngo dutumbere neza situko amategeko yari yahindutse n'ubwirizwa shingiro ko abigenga kizira ko baja hamwe, twarimvire kugira umugambwe utandukanye ngira ngo uzobigarukako. Umugambwe utari nk'igikoresho, no kwitahubwo nk'igikoresho atari kamere, cyo bavuga ngo akaranga mutima n'ibindi, kugira ngo tuharonkera uburenganzira bwo kuja mu matora nk'abantu bafatanye. Ivyo rero twarabikoze. Uno musi rero ntidushingiye ku muntu witwa Francis, dushingiye kuri umugambwe. Umugambwe tuwushingiye ko Francis atitoje harashobora kuba n'uwundi. Nico gituma amaformation twagize iyo myaka tumaze, ubu dufise abantu benshi bashobora kuba mu kico kibanza.
mu mugambi wacu rero turiko turavyiga mu vyo maze kukubwira kenshi urivyibuka hari ibintu bitanu bituma umuntu agera mu rugero avuga ati je ndashaka kurongora igihugu bitanu urabizi ni mu ishuri wacu muri ivyo rero turiko turabirondera turabona ko biriko biratera imbere n'ivyaha ndabigaruka ko mu minsi iza rero tuzobabwira tuti burya tugeze aha ibi tugira tubikoreshe turageze mu rugero ndabica ko nyarutsa hariho ubwa mbere kugira ico bita ijambo rifise intumbero discours politique iri cohérent ca kabiri ingene abantu bashima iryo jambo l'adhésion du peuple à ce discours ica gatatu ni kurondera uburyo butuma ivyo bintu bikunda n'amafaranga ubwa kane ni inguvu zose zishoboka mu gihugu zituma ivyo bintu mu bishikako ikigira kane ni vyerekeye imigenderanire n'amashirahamwe n'ibihugu les relations publiques et diplomatiques ngivyo ibintu abantu batiza kumenya bati mbega ibi narabikoze mfisemwo iki n'iki cotuma ngera mu rugo rugero tubire rero turiko turavyiga muri aya mezi aza ni intumbero zateguwe kuva kare si ibintu tugira ngo kubera naka yagize iki mu kwezi k'umunani tuzoba turiko turaheraheza tubivuga tubitegura tubigira nibaza ko tuzoshikiriza abarundi muri ayo mezi aza ingene twabiteguye kugira ngo tuhagere igihe sigaye suko twebwe gusa tubyifuza igihugu ntikirongorwa n'umugambi igihugu kirongorwa n'abantu tushaka rero ko umuntu wese wo mu Burundi aronka nk'akajyo ko kunyumviriza nk'ubu ashobora kuva mu mugambi wari wose ashobora kuba atari mu mugambwe ashobora kuba ari mu mashira matandukanye yose yimvira ndamusavye yuko ngira nti ingo dushira ubwenge hamwe twumve ko urugamba tugiyemwo si yaringi urugamba rwo gukosora iby'igihugu ngo twiyumvirire hamwe muri ivyo nari mvuze ya discours cohérent ya adhésion ya bwa buryo abantu bumve yuko ibyo bintu dushaka kubishira hamwe bikwire tumenye ico tubikoze ngaho aho tugeze turatekanye narinze nitoza nka jewe ndi wigenga si mu mugambo byo tunanira yego nibaza ko dushoboye byinshi muga bico tubangiye ko no guca bugufi abakurikiye kino kiganiro akajambo gakingaruka twabwira nakaye urabizi ko namye mvuga ko je ntazorukinga nzokwama nsiga kuguruye kugira ngo mugaruke nifuza ko abarundi dutekana ntitugume twibaza yuko amatora ari finalité amatora n'ingazi tujana kure dufise abajene benshi muri iki gihugu bafise umutima uhagaze bariko baribaza bati mbegejo homera gute nibabe impliqué bamwe muri ivyo baraba intege ngo politique ntaci kimaze shaka kubasigurira yuko politique itifashe neza ivyo biyumvira byose ntaho bizopfa bigeze politique ni izozana umwambiro kugira ngo haboneke abarongozi batahura iryo terambere bipfuza barishire mu ngiro igihugu ntigitezwe imbere no kwisumamwo gitezwe imbere na planification iyo nayo irafise ingene ijaho irafise abayizana kwemvesisa rero mu kurondera abantu bazana iyo planification bisumba kwisumamwo uko vyogenda kose nibaza ko ndi hano kugira ngo abarundi batekane abanyepolitike hari umurundi uvuze ijambo umunyepolitike yumva babaye kuko hari bamwe benshi murakuze no kubivuga basanzwe baharanira ivyicaro vya politike nyene mbega harakajambo bwira abanyepolitike oya jewe twebwe iwacu turiko turagira formation turiko duforma abanyapolitike umunyapolitike ntavunduruka ngo kubera yatutse ubutegetsi ngo kubera yatutse abahunze kubera yatutse banaka ngo bice bimugira umunyapolitike umunyapolitike ni ishuri rero kubanka canke kutabanka biguma biva muri kimwe nimba hari umuntu w'agaciro mu buzima bwawe ubwira utujya mu yotunganya ivy'iki gihugu ndamufata nka kijya kintu ukunda Gael urakunda kanoti kugwatsi rutoto naco kantwaye ntaco kagutwaye mbega uwo gatora kagata mu vyondo wo gatora ukakaronga ugasubira ukagakoresha birashobora gushika yego narakubonye wambaye ishapure yego ndayitoye nkayita mu vyondo wo itora ukayironga ukayambara yego agaciro k'ibintu turondera ntikava aho babitaye kava mu byo twipfuza kubimaza jewe rero nk'umunyapolitike nk'abo ndiko ndiyumvira sabadu tukabatadutorera baduha ikibanza ni twebwe tumenye ikibanza twiha nico twomarira iki gihugu kugira ngo ndazi iyo ndiko ndaje ndabashimire cyane Francis Rohero urakoze gose yari iteka ridasanzwe
nanje kuri jewe no kubatwumvirije nizere ko turiko turarema ubucuti butazohera n'umurundi atwumviriza murakoze nuko reka ndabashimire Simon murimo murabana natwe twari muri Duki House kuri micro John Juste Galima Camera mwita umusaza ni haramba Burundi bwitorera indogozi zabwo kuri micro nababwiye ari jewe hasigaye ndabwira ati bavyo la vista la ushulu mushulu hushula nore